Program Studi Teknik Mesin Universitas Muhammadiyah Riau hadir sebagai tempat lahirnya generasi unggul yang siap menghadapi tantangan dunia industri modern. Untuk mendukung proses pembelajaran yang aplikatif, program studi teknik mesin dilengkapi dengan laboratorium material dan proses produksi. Di laboratorium ini, mahasiswa mempelajari karakteristik material melalui berbagai pengujian. Mahasiswa juga memperoleh pengalaman langsung mengoperasikan berbagai mesin industri seperti mesin bubut, milling, CNC, las, serta berbagai peralatan manufaktur lainnya yang menunjang kompetensi di bidang produksi dan perancangan. Pembelajaran tidak hanya berfokus pada proses manufaktur. Melalui laboratorium konversi energi, mahasiswa mempelajari prinsip-prinsip energi dan penerapannya dalam dunia teknik. Untuk menghadapi era digital, mahasiswa juga dibekali kemampuan desain dan simulasi teknik melalui laboratorium komputer. Melalui laboratorium 3D printing, mahasiswa dapat mewujudkan ide dan desain menjadi produk nyata, menggunakan teknologi manufaktur aditif yang terus berkembang di era industri 4.0. Sejalan dengan visi program studi, Teknik Mesin UMRI juga aktif mengembangkan riset di bidang inovasi rekayasa teknik mesin berbasis biomaterial. Melalui kolaborasi mahasiswa, dosen, dan universitas lain, berbagai penelitian dilakukan untuk menghasilkan teknologi yang inovatif, berkelanjutan, dan bermanfaat bagi masyarakat. Selain fasilitas akademik yang lengkap, Universitas Muhammadiyah Riau juga menyediakan berbagai fasilitas penunjang yang nyaman dan modern. Ruang kelas telah dilengkapi Smart TV untuk mendukung pelajaran yang interaktif. Selain itu, tersedia pula fasilitas klinik kesehatan, kafe, rusunawa, area ibadah, perpustakaan, toilet yang nyaman, serta lapangan basket dan berbagai sarana olahraga lainnya untuk mendukung aktivitas mahasiswa di dalam maupun di luar perkuliahan. Dengan fasilitas yang lengkap, lingkungan belajar yang kondusif, serta dukungan dosen yang berkompeten, Program Studi Teknik Mesin Universitas Muhammadiyah Riau berkomitmen mencetak lulusan yang unggul, inovatif, dan siap berkontribusi bagi dunia industri maupun masyarakat. Program Studi Teknik Mesin Fakultas Teknik Universitas Muhammadiyah Riau menciptakan inovasi membangun negeri.